Nú við rennum örsnöggt yfir byrjunlið Tindastóls, þá eru þeir að spila 4-3-3 leikkerfi og þar er Arnar Magnús Róbertsson, markmaður og vinstri bakvörður er Pálmi og hér er rangstaða, þannig við skulum halda áfram að fara í liðið. Pálmi Þór Valgeirsson, vinstri bakvörður, í hafsendar eru Halldór Jón Sigurðsson og Bjarki Már Árnason, Terminator. Hægri bakvörður er Loftur Páll Eiríksson, fjárbóndi frá Bingarði eins og komið verið náðan. Á miðinni djúpur er Árni Einar Adolfsson og fyrir framan hann Atli Árnason og Hanni Helga, reynistæðabóndi. Og á frammi er svo Yngvir Hannar og sitt köntunum Arnar sem er hér með boltan, Sigurðsson og hann er að prófna sig í gegn, hann Arnar, og hvað gerist? Nei! Þeir bjarga á síðustu stundu, það hann samt skítafýlaði þessar tæklingu. Og Konráð Þorleifsson, Kormákur Leifsson, hann er á hægri kanti. Hér kemur Atli með boltan, hann sendir Arnar í gegn, Arnar kemur inn á markinu og hann er með boltan, leggur hann út, Atli í dauðafæri, en hann skýtur boltanum beint í fangið á markmanni HK. Þá er hérna Loftur með boltan og reynir að finna Yngva. Yngvi hér með boltan og rennir hún út á kant á Konna og spurning hvort hann reynir ekki að koma með krossin hér og hann er komin hér í dauðafæri, hann Konni, og þarna munaði ég mjóu. Varnamaður HK hreinlega rétt honum boltan þarna og hann var alltaf. Loftur er að hérna á innkasti. Loftur er að allur að komast í sitt besta form eftir að sauðburðinu lokið á Beingarði og hann er farinn að geta sofið á næturnar. Og hér kemur skot og þetta er hreinlega dauðafæri. Þarna er hörku skot sem Arnar Magnús verir vel og svo fylgja þeir á eftir. Það var voru HK sem voru undan, en hérna kemur Arnar, hann er ansi snöggur, kemur hérna upp kantinn og hann stoppar hann enginn, hvað? Ætlar hann að fara hérna í gegn, hann gefur Yngva og hvað gerir Yngvi? Nei, þeir ná að slæma fætt í boltan hann, leikmenn HK, og hér kemur Arnar aftur, lyftir boltanum inn á teginn, en það eru Atli með aðeins og langa sendingu hérna Árna, Árnina í boltanum og vel gert, glæsileg sendingi gegn Árna, Konni með skotið og hann skorar, þrumar honum upp í þakknetti, óverjandi fyrir markmann HK, glæsilegt mark. Kormákur Leifsson fagnar hér á skemmtilegan máta. Stepp í gegn. Og hér gerist, nei, Arnar, þarna þeir leika ágætlega sínum milli, leikmenn HK Ýmis, þeir spila þríhyrninga og láta bolta rúlla. Hér er svo Arnar sem fær boltan frá Atla út á kantinn og hann stingur hér bakvörðin af. Leggur boltan út, glæsilega gert Arnar hjá Arnari. Leikur á manninn eins og hann sé bara hennilega keila. Leggur hann út í teginn og hver er það nema Árni Einar sem er mættur og hann á ekki vandræði með að afgreiða svona færi Árni Einar. Og hann skorar hér sitt annað mark í sumar. Vel gert þarna, glæsileg sókn, Atli á sendingu út á kantinn á Arnar.
leitar aðstoð, Atli kemur hérna með hjálpina, finnur Jóa, fær hann aftur og nei, svo misunum sending hérna Jói þá, hann tekur hérna tvo leikmenn á, gefur á Pálma og boltinn hér inn í teginn, það Konni og, nei þarna munnaði ekki miklu vel gert þarna hjá lofti glæsilega gert hjá lofti á frábæra sendingu og þetta þriðja markið eða eitthvað, já Yngvir hannar skorar þriðja markið vel gert þarna glæsilegt loftur Páll Eiríksson vann þarna boltan af varnamanni HK átti frábæra sendingu fyrir Yngvir tók hann einnig snertingu fram hjá markmanninum og laða snýrt í lænetti þetta mjög vel gert hjá leikmannum Tindastóls Donnum með boltan hér Langur bolti, góð sending á Yngva Markmaður og þarna er árekstur Og ég skil nú ekki hvernig í ósköpunum hann fær þetta út Þóróttur Hjaltalín ágætur dómari Að þetta sé brot á Yngva, þarna voru hreinlega Já Þá það Donni sem fær boltan hér í vörninni Lyftir honum upp á Yngva Tekur hann niður, vel gert á Árna Einar Árni Einar, sendingu á Pálma hér út á kantinn Nei, Pálmin ekki taka mótunum, nú vel En fín meiningi þessi á stólunum Og Pálmi hér með boltan Og reynir að senda fyrir en vinnur hot Atli með sendingu inn í Bjarki með ágæti skalla þarna og Yngvi, já vel gert þarna Yngvi eins og hrækamur í markteiknum og skora þarna sitt annað mark í leiknum og nú fáum við að sjá eitthvað sprel sjáum þetta já, skemmtilegt sprel þarna í hotninu og þá